Sasa manake Muhammad Fadli uliweza kujitambulisha hapa Kenya ama hapa hadi Somalia. So single means married. And definitely when you have this baby face, you have to be, you have to be single. ما as in قف شباب هو هذا صوب شباب. I don't mean the other way. لكن شباب محل دلنيرة على don't mistake it. خلاص خلاص ما I'm single. You are single. Yeah, very single. And maybe منو شيء كرتا maybe وقت unatarajia وقت أسطور لهاد سو دودها مي بدأ وقت هذا نوش وسو دودها مس وحلا كده إن شاء الله ما ورجينا إن شاء الله maybe future to come. قبل زارسة كان مركز سؤالها لبس سؤال اسكو رئيس اسكو حرنيد يسدح سؤال اسكو حرناي سؤالها مركز وعلى ده rapid fire questions there is no need to explain your answer or you will not give any reason why you have chosen that answer. Utapeana sababu kwamba reason why umechagua jibu hiyo. Haddii Soomaali ku sheego su'aalahan oo ka jawaabay Muhammad Fadli oo soo socdo macnaha ma ka dhiibayo faahfaahin kama dhiibayo sababtoo su'aasha u doortay waa rapid fire questions jawaabta dhiibto ku ekaane aan kuma weydiinay sababta u dooratay Muhammad Fadli ayfan daa umalena rapid fire questions Uhuru or Ruto. Ruto. Sema kwa sauti Ruto hakuna kuogopa. Sawa. Farmaajo or Khayre? Definitely Farmaajo. Dani or Mohamed None. Dani or Ahmed Madowi? None of them. Man U or Arsenal? Definitely Manchester. Man U. Yeah. Wakuzo ilina suasha Man U or Arsenal? Sasa unatafuta nini wewe? Ni Manchester United. Kwanza unajua anayemiliki au owner of this clever tuber TV mtaqana inuu ya Arsenal fan inuu ya mtaqana. So I better stand up, man. Let me cut this. Okay. It's enough. Messi or Ronaldo? Definitely. They call it CR7. Of course. Ronaldo. Waxuma ana meesha leena iskaga ekaanay. Okay. Mourinho or Pep? Definitely drama guy. Mourinho. Hapana. Hapo. By the way, mimi ni coach, wengi wanajua na hapa nilisema kwa channel yetu. Mimi ni mtu wa tikitaka. Mimi sio mtu wa kupura boli. Huyu jamaa timu yake na timu ya Kalenjin hakuna tofauti. Kuna kitu moja I support and I like from him ni anapenda nini fujo, unaona? Anapenda hiyo sasa mimi hiyo ndo sipendi. But like when it comes to reality as a real coach mwenye akona talent mwenye ana what do I call? Simamisha hapo juu nilikataa kuexplain nilikataa explanation ya hizi jibu. Wacha iishe hapo. Wenger or Ferguson? Okay. Sawa. Trump or Biden? Biden. Haya. Kwa rapid fire question swali la mwisho ambaye manake nilisema mimi ni mtu wa sauti. Mimi ni mtu wa kubadilisha sauti. Wakati nasoma Quran au nasoma Anashid huwa napenda kubadilisha sauti. Sasa kuna sauti mbili ya shehe wawili ambao wanajulikana sana kote duniani. Sheikh Shuraim au Sheikh Sudais? Sudais. Ani meeshan waxa iskaga ekaanay waxa u maleena waa Ronaldo bis. Meesha marka rapid fire question meesha ku dhameynay codkaaga runtii laga hadlo ana sababta horta maanta meeshan maanta u fadhina waxa waaye Muhammad Fadli codkaaga isu jiitay anigana waxa ay reer Anashid ahay reer codka saad u jeclahay codkayga ina duubo abad bedelo haday tahay Quraan haday tahay Anashid jeclahay marka dadka codkaago
caadi ah codkaaga oo caadi ah rabaa dadka inaad usoo bandhigto dad badan rabo inay ku arkaan unaweza tutolea mstari moja ya anashid hal xabo adiga xogaha vas yar inaad noogu dhufato haddaan codka niga maqashiyo maadaama walaalkeen uu naga codsaday inaan live performance ahaan u akhriyo without no playback أنا إلى يابينيا هدي أركتان عدكي هربول إنه أوكي بسم الله صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمين الماء والزهر معا مع زهر لحو المقايل وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى فكم تيمني وزيل عقيقلي قطفته من وجنتين من لذن ورد الخجال فقال لا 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 فقد غدا مهرولي والعود ما للطرابة من فعل هذا الرجل. ما شاء الله ما شاء الله والله horta anina cod leh isku maleynay kowde laakiin waa dad kala jiro hadaa ka dhaxgalo naam in badan maxaa ku soo celisay aniga bal hal mar naga maqashii daawadahana ama maqlaan nagu dhufo hadda lahuba hadhow ama hadaa ka cod macanaada ka war comment-kan wuu soo qorayaa labadeena kii cod macaan aan bife hadduu asaga iga cod macaan yahay say it diyaar mheshimiwa asaga waaya aan adaana interview iga qaadisay I'm sorry to ask this question waa la isku leeyahay igu soo jeediyay laakiin waa isku day anigana ha intee ka bilaaba بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا فلا نون يباعدنا عباد الله إخواني رسول الله قطبتنا وبيت الله قبلتنا أقام الله دولتنا على شرع وإيماني مديارتنا amazing أي والد ما شاء الله اوكي وقتي قدرتي